Jan lupo di-subscribe channel Batele Plus, sanak. Di-subscribe, di-like, dikomen, di-share. Kalau nak share, nak dibagikan lah. Ha, tu di sanak. Mareh sutradara awak kah? Deh, bantu je deh. Oke, sanak. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Eh, Bes, di siap-siap se. Ah, iya. Tambah coga nak bujang awak kini ke. Dah siap, Mak. Alhamdulillah. Ha. Acara kami ko, lah kini lo baru ka tibo, ha. Lah nyak abih lo kalender, ha. Kini lo baru ka tibo. Ah, ado ka disampaikan ka Mak, Cak. Ah, tu. Nak bini, Cak, dai. Ha. Bini lo baliak. Kapatang ko baru, ha. Iyo, kini lah ciek kini, Mak. Bisuak indak lai dah. Ciek, duo, tigo. Ha, lah tigo, ha. Nyak kaampek, katigo ko. Ciek, duo. Lai katigo, eh. Katigo. Tolong, Mak. Mamikin tu inyo se awak taruih sideh ko. Marasai, marasai. Tapi kalau tampek awak ko, pi mamak yang ka mangurus kamanakannyo, kalau ka baralek kamanakan. Iyo, iyo. Lah malu ambo mantinyo lai jaleh. Sideh ka sideh se. Wah. Sakampuang ko urang tahu ah. Sideh se nan ka baralek. Pikia lo ambo lai. Eh, sudah ko, ah, pikia Mak lai ko. Sini, tolong nak ciek Mak, ah. Yo bana. Deh, deh. Nyak balo raso babini ko, ha. Ai, ciro Mak. Tu tambah-tambah nah. Eh, deh. Yolah. Oh, ka dapek minggu bisuak awak baralek kali, Mak. Tu pangurusan sureknyo baa jadinyo? Nak Mak tolong salah. Ha. Ambo jo baru yo. Antahlah. Mode ko lah kamanakan. Deh, Mak. Jadi, jadi. Ha, iyolah. Makasih, Mak. Alai. Paso, sawah yang duo piriang di sawah ujuang di bagadai lah, Mak. Deh, mode ko lah sideh ko. Tioknyo ka babini, nyak manggadai, habih sarato ko dek inyo ko mah. Deh, Mak. Ayo, ayolah. Diusaho bisuak. Makasih, Mak. Yo, yo, yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wow. Eh, Marunggai. Kajuik-kajuik se mamuji nak masuak dalam sawah ko. Lambek-lambek dia. Nano, nano, siko galo. Manjang sawah apak den siko mah. Oh, sawah apak Anggai ko, eh? Ha, ko lah mulai olok-olok ah, mah. Sia nan olok-olok lu? Iyolah. Sabananyo mah, kalau kaki tu mah, kurang aja nah. Kecil urang kurang aja. Masuak dalam sawah den sasam baju den kok gumeh ni. Tadi, awak kan cuma dek sanang basobok sinan. Ha, tu gawah tu, tu ndak tahu sinan balapoh dah, dah. Aduh, dah matang-matang hari. Weh. Ha. Ado carito ciek ah. Ha, dah. Sideh ah, sideh. Wak labuik dangan lah. Manga lah tupai tu lai, baa kok balabuik? Yo, digaduah cewek ni, itu paji den caliak paja tu. Ado nak masuak tu. Kok nyo gaduah cewek sinan. Nyo bini lah tigo nah. Ah, itu kok den kecen. Awak ko alun cubo lai. Ni nyo gaduah-gaduah ndak taratik tiok lampak tu. Itulah parahnyo nah. Ma hargo diri awak lai. Nyo sabana ketu lah nak lah. Nyo bantuak nan dak ketu gitu. Tapi pitih banyak. Bedo ajo ah. Ah, rapi, badagak. Saku-saku dak barisi. Tu kok ka lari je cewek tu kan. Iyo, itulah tu, bilo awak ka babini lai. Kan nyo ambat-ambat je di sideh tu. Mangko den imbau Manggai. Oh, iyo. Ah, dek Manggai dari siko, tolong-tolong awak. Pi sinan pi lai mantan preman dulu mah. Oh, iyo. Muda lah. Ah, dek awak setia kawanan tu, tolong awak turuknyo. Awak salasai masalah den ko lu. Tu bilo ka turuknyo kah? Den paneh lah, den pi lu lah bini lai beko. Padusi-padusi di kampuang bak kato inyo ko nah. Ah, mangko itu wak kecek ka Anggai. Tolong-tolong lah awak. Ayo bah dah. Kok takeko abih cewek di kampuang sado di malah. Limo tingga ado su lai. Iyo. Tu nah, Desi cewek den tu ni kaduo nah, Desi. Rini? Ah, Rini. Oh, sini Rini caran. Kok dapek Rini jo Tina dak, bah dah. Iyo nak. Ko nyambiak kalimo tu kah? Lah, turun dah. Lah, nak masuak paja dah ni. Ko guluang. Guluang, eh, guluang ko. Mantap. Bisuak giliran si Desi duduak siko lai. Hah. De, de. Deh, Desi. Deh, Desi. Ha. Nah. Geh, geh. Sini. Tu si dia. Oh, itu aja tu. Oh. Wah, lah, lah, lah. Lah. Duo ah. Kuat dah. Dah. Jauh. Alah. Sideh yo nak ado aka sideh nah ni. Tai lah. Pindah ka balakang. Bagaduah Desi mah. Jaleh Desi tu pulih den. Lah 2 bulan 3 ari den pulih nyo nah. Oh, lamo deh. Patang ko caknyo nyo jomblo ka awak. Iyo nyo jomblo nan lah cakak-cakak ari nyo, pi sideh lah sato lah masuak sinan. Sinan pihak katigo bantuak mah. Pihak katigo. Tapi kecek Desi tu nyo jomblo lah. Jomblo? Yo, lah 2 bulan 2 hari saparampek nah, ceknyo. Nak ado yo tu, dang otak yo nah. Den buliah nah. Jan gaduah nyo. Lah pai lah den tampek kaluarga patang. Minggu bisuak kami baralek nah. Amba deh. Tapi nyo jomblo ceknyo tu. Aduh, jomblo buliah nah, tolong lah, Gea. Kak, tu kan bukan nangih lang lah. Buliah lah, nyo lah tigo, buliah lalu lah. Urang tak baraka dah. Lah duo bini awak. Tambah dah ciek lai. Padusi limo di kampuang ni, dah, dah, tu nak babini. Inyo, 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 inyo. Dia nak bini lah. Amak, amak, amak. Amak gaduah amak, renggai. Pok, pok, amak. Pok, amak. Ha, lah, pulang. Pulang, siap dah. Tolong, ya, jadi, boleh lah. Jadi, jadi, mari, pulang, pulang, deh. Eh, lah, rancak bungo awak. Manga? Ini tangani ni mangga ni, Mak. Baa kok sampai nyo tangani? Eh, bini di sini buliah di nyo, nak. Yang bini dola, buliah dola je. Alun dah tu, dia punyo ka babini, itulah manangih, eh. Dia dak pagalembong bini nan partamo, nan kaduo. Nampak betul lah. Hah? Nampak betul. Tu di ma urang tu tadi? Main dola. Tapi nyo ka babini manangih-nangih model anak ketek je leh. Itu lo nyo bini nan katigo. Nak tarimo nyo pun mangga tu, Mak. Tu lah. Di ma urang tu kini wak turuik situ lah. Yo. Lah, lah, lah. Tu lah, wak turuik. Lamak kamanakan surang ko, kamanakan wak nyo bituanyo. Bunuh diri, Bang. Oh, janganlah. Jangan nangih-nangih, jangan lelo. Den kok dak keko si Des ha. Abih padusi di kampuang ni sado malah. Tu den ndak lah dapek bini dah. Iyo nang tolong ni. Mano den tumbuak palu ni dah. Iyo Desi tu cinta pertama den nah. Nyo ambiak lah Desi dah tu deh. Desi anak PTO tu. Iyo. Rancak padusi dapek Desi dah nah lo. Wah, enggak ni maaf, wah. Wah. Oi, bapangang kau nak karing kau. Alah, anggai. Nyo manga tu? Eh, tangan ni, ni, ni. Parok en. Yo. Buliah nyo ambiak. Oh, buliah, buliah dulu nyo ambiak nan ka mak ah. Nyo kan lah satuju tu. Yo, tengok lah, lek, nguji lah, ang pai lah, ang pai enggai. Deh. Eh, kok mode iko luntah tu kalian ko babini mode iko ko. Manangih kalian sadonyo ko, ndak ka bajadi alek ko mode iko ka rumah. Banyak padusi limo. Ah, limo tu ni mah. Mati lah, Mak. Tu lah banyak, Mak, eh, mati. Alah, nangih lah. Oh, memang, ah. Papangan anak den. Alah. Baralek lah. Ya, datang lah. Enggai. Alah, yang restu kami anak. Ayo, ndak ado akal ni. Ndak ado akal, deh. Kalau tu buliah deh, tu dah, deh. Buliah nyo. Ah, ah, mancang, ah. Enggai dah tu. Ayo, ndak ado akal. Ah, restu lah. Masuk buliah deh, tu dah, deh. Tengok lah, kan nak nampak lah, kan? Yo, yo, pancing. Tolong, geng. Dia nak ado dia mapan, geng. Dia nak nyo padusi tu lah. Ang tu ni, geng, ang keceng mamak, geng. Cek, cek, mak. Nah, nah, nah. Dah beli, ambil, geng. Tak tahan.